Исходный падеж, гаралай падеж. Отвечает на вопросы хэнһээ, юунһээ, хаанаһаа, от кого, от чего, откуда. Исходный падеж имеет один вид окончания: һаа, һээ, һоо, который после заднеязычного н становится окончание гһаа, гһээ, гһөө. Байгал, Байгалһаа. Түнхэн, Түнхэнһөө. Хэжэнгэ, Хэжэнгэһээ. Ан, Ангаһаа. Дэн, Дэнгэһээ. Исходный падеж обозначает отдаление одного предмета от другого, часть предмета, степень различия предметов друг от друга. Батаһаа үндэр. 10 часһаа эхилээд. Хүгшэдһөө һурба. Буряадаар зүбөөр бэшэе.